Obwo kooti y'emishango y'amaani omuri Kampala erikugumizamu okuhurira orubanja rwa Molly Katanga orikugamba kuba aitsire iba Henry Katanga, eriizooba Justice Isaac Muwata yaashaba ku abarundaine obujurizi omu maka ga Henry Katanga ahu yaitiirwe okureetwa omu kooti. My lord, um, you did guide yesterday that we would sit with the expert and then we would be able to see what he can avail. Section, Rule 25, sub rule 2 says those who can tender, not only him, the last person. So it says exhibits, it says exhibits. The police form 17 is can be tendered. Bwanyima baroya ba Molly Katanga baashaba omuramuzi ngu haine ebintu ebi baashabire kwiha omushango ogu gutandika beitu n'agageera tibakabibonaga. Documents. No, it's okay. One of you should talk. I'm sorry to interrupt my learned sister. I thought that the court has ruled that PF17s can be tendered as identified. This gentleman, other than receiving them, is not the one who prepared the forms. He did not, he does not know where these exhibits were obtained from. Omuramuzi yaragiira orubaju oruhababi okubahayo omu biro 10 byonka. The other time. If you have to look for your defense materials, look for them. No, my lord, it's not just any Nk'oku kitwire, Molly Katanga yaaba naareeba ebirikugyenda omu maisho omu kishengye kya kooti omu kihome Luzira ahakuumirwe. Gashakwa Jimmy Muhumuza.